Cześć, dzisiejszy film jest o przyklejaniu serwetki, a cała reszta wyszła po prostu przy okazji. Do tej pory, gdy chciałam przykleić duży kawałek serwetki bez zmarszczek, z niechęcią patrzyłam na żelazko, bo stara, dobra metoda na żelazko nie jest zła, ale trochę upierdliwa. Aż tu nagle, ni stąd, ni zowąd, Emilia z kanału Duszo Malowane wrzuciła na YouTube film, jak ona przykleja serwetkę i to rozwaliło mi mózg. Pomyślałam, że muszę spróbować. Muszę, bo się uduszę. I tak powstało to pudełko. No to zaczynam od gwoździa programu, czyli od przyklejania serwetki. No ale zanim ją przykleję, muszę powierzchnię podmalować na biało. 2 razy farbą akrylową. Serwetka śliczna, ten motyw czekał w szufladzie na swoje 5 minut kilka miesięcy. A potem jeszcze 10 minut kręciłam nią po pudełku, żeby wybrać jak najpiękniejszy układ kwiatów. Może być. Odwracam, wycinam, rozwarstwiam i lecę z przyklejaniem. Ten rodzaj przyklejania to mój absolutny debiut. Pierwszy raz i to przed kamerą. Czy wszystko mi wyszło? No nie wszystko, ale uważam, że jak na pierwszy raz jest całkiem ok. Ale nie jest idealnie, więc mam swoje przemyślenia, którymi się z Wami podzielę i powiem, co można zrobić, żeby wyszło lepiej. Po pierwsze, posmarowałam powierzchnię klejem. Potem natychmiast na mokry klej przełożyłam serwetkę i wygładziłam ją przez koszulkę do dokumentów. Wygładzam, podnoszę koszulkę i natychmiast na całą serwetkę nakładam klej. Suszę i powinno być idealnie. Film sobie leci, a ja szybko na gorąco opowiem Wam, co uważam, że mogłam zrobić lepiej. Użyłam innego kleju niż Emilia, mój jest rzadszy. I w takim wypadku warstwa kleju kładziona bezpośrednio na pudełko powinna być cieniutka. Ja nałożyłam trochę za grubo i serwetka się rozmoczyła, przywarła do koszulki i tutaj zrobiła się mała dziurka. Ale dziurką się nie przejmuję, pokażę Wam ją na końcu filmu i myślę, że nikt na nią nie zwróci uwagi. I drugie, ale bardzo ważne, mogłam przed przyklejeniem rozprasować serwetkę, bo mój wzór przechodził przez te typowe zgięcia i musiałam się troszkę namęczyć, żeby ją ładnie przyłożyć do kleju. Tak wygląda już sucha serwetka. Najpierw pokażę, jak wyszło, a teraz pokażę, gdzie wyszedł pasztet. Tu mi się niechcący kawałek serwetki oderwało. Tutaj w ogóle jest strasznie obżarty ten tył, plus oczywiście dziurka na środku wieczka, którą pokazywałam Wam przed chwilą. Górę polakierowałam i zabieram się za dół. Oczywiście mogłam po prostu polecieć fioletem z pudełka, ale lubię mieszać farby, więc wyprodukowałam właśnie taki kolor. Jeżeli dorobiony kolor pasuje Wam idealnie, to super, ale często bywa tak, że troszkę się te kolory różnią, więc żeby to domalowane pasowało do góry idealnie, można zrobić 2 rzeczy, albo pochlapać, albo dorobić elementy dokładnie w kolorze denka. Wydaje mi się, że kolor dołu dobrałam dobrze, ale i tak dorobię parę kropeczek, a co mi tam szkodzi. Szara farba, pędzelek skośny albo gąbkowy, czyli będzie cieniowanie. Przeleciałam dół, a potem przeleciałam górę i prawdę mówiąc, to nie wiem, czy ten dół miał sens, bo wydaje mi się, że po zrobieniu spękań dwuskładnikowych kompletnie tego nie widać. Natomiast wieczko chciałam pocieniować bardzo subtelnie i dlatego użyłam pędzelka skośnego, a nie gąbeczki. Cieniuję górę wieczka oraz oczywiście boki wieczka, żeby to do siebie wszystko fajnie pasowało. I prawdę mówiąc, pomyślałam, że na tym skończę i nic więcej do tego pudełka już nie będę dodawała. Ale jednak za szybko, ale jednak człowieka kusi, żeby coś jeszcze zrobić. Więc pomyślałam, że walnę spękania dwuskładnikowe. To są spękania delikatne, czyli fine line. I nad tym tematem rozwodziła się nie będę. Zrobiłam długi i wyczerpujący film o spękaniach dwuskładnikowych. Podlinkuję Wam pod tym wideo. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. W skrócie, nakładamy step 1, suszymy, nakładamy step 2, suszymy, robią się spękania, wcieramy w nie pastę i lakierujemy. Jeżeli mamy lato, to po nałożeniu stepu 2 pudełka wynoszę na zewnątrz, na słońcu, spękania wychodzą przepiękne. Jeżeli mamy zimę, to step 2 suszę suszarką. A ściślej to nakładam step 2 i zostawiam pudełko w spokoju, żeby preparat stężał, żeby nie ściekał.
Gdy na tyle wyschnie, że wiatr z suszarki nie przesuwa lakieru po pudełku, suszę i suszę tak długo, aż będę miała takie spękania, jakie dokładnie chcę. Spękania wypełniam pastami woskowymi. Występują w różnych kolorach i tutaj miałam pomysł, żeby spękania zrobić na złoto, ale przemyślałam i ostatecznie, jak widzicie, wygrała biała pasta. Do pasty woskowej używam bawełnianej szmatki. Nakładam po kawałku, a potem ścieram. Moja pasta zostaje tylko w szczelinkach i właśnie taki jest efekt końcowy. Jedno jest pewne, w deku, tak jak w życiu, najważniejsze, żeby wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. No bo zaczęło mnie kusić. Wyciągnęłam wszystkie foremki, wyciągnęłam pasty i zastanawiałam się, czy lepiej wyciski, czy lepiej szablony, czy może coś 3D zrobić. Pokusa była wielka, bo dół jest błyszczący i elegancki, a góra, czyli matowe wieczko, jakoś przestało pasować. Uwaga, uwaga, czerwony alert, czyli ważna informacja. Spękania dwuskładnikowe lakierujemy wyłącznie lakierami tak zwanymi śmierdziuchami. To są lakiery niewodne, czyli rozpuszczalnikowe. Pokazałam to pudełko dziewczynom w pracy i mówię, co by tutaj jeszcze dodać, a one zgodnie, że najlepiej nic. O nie, nie ze mną takie numery, mam ochotę jeszcze coś podłubać, więc wymyślę coś, co jest, a jakby tego nie było. Wy już wiecie, co wymyśliłam, bo widzieliście to na początku, ale na tym etapie jeszcze się zastanawiałam, jak to coś ma wyglądać i jak to wykonać. Zaczęłam od tego, że na mieczku podkręciłam kontrasty, czyli wzięłam białą farbę i wszystkie najjaśniejsze elementy kwiatków poprawiłam na biało. Gdy na te miejsca nałożę bezbarwną pastę, ta biel będzie wyglądała bardzo korzystnie. No i jeszcze może całość pochlapię na biało, bo pochlapane zawsze lepiej wygląda. Moim elementem ozdobnym na wieczku została pasta żelowa i ona występuje w słoiku oraz w aplikatorze. Z zupełnie niezrozumiałych dla mnie względów ta w aplikatorze jest rzadsza niż ta w słoiku. Ale jeżeli nie macie tej pasty, to dokładnie taki sam efekt osiągniecie Heavy Body Gelem. Oczywiście wersją z połyskiem. A jak osiągnąć taki efekt 3D? No bardzo prosto. Po pierwsze trzeba na każdy płatek położyć glutka. Zepchnąć go do krawędzi, a potem troszkę rozmazać po listku. Jak widzicie, bardzo proste, no i zawsze się udaje. Na mokro pasta jest mleczna, no i fajnie, bo w ogóle ją widać w kamerze. Za chwilę, gdy wyschnie, stanie się przeźroczysta i błyszcząca, no i wtedy to już będziecie mi musieli wierzyć na słowo, że ona na tych płatkach i kwiatkach naprawdę jest. Na początku pastę chciałam położyć wyłącznie na kwiatki, ale potem się rozpędziłam, poszłam po bandzie i jak widzicie jest prawie wszędzie. Natomiast do poprawiania na przykład łodyg dużo lepsza jest pasta w aplikatorze. Zobaczcie, jak to się wszystko samo ładnie robi. A po wyschnięciu pasta wygląda naprawdę bardzo ładnie, jest ekskluzywna, przeźroczysta, no i praktycznie w kamerze niewidoczna. Spróbuję Wam ją jeszcze trochę pomigać, może uda się Wam zauważyć, jak te subtelne elementy wyglądają, ale niestety mam takie oświetlenie, które niweluje wszystkie niepotrzebne odbłyski. Jak widać, skutecznie. Nóżki pomaluję na biało, dzięki temu całość będzie wyglądała lżej. A do środka kółeczko, pomalowane, przyklejona serwetka i ostatecznie w środku prezentuje się tak. I to mój już ostatni dylemat na dziś, który dodatek wybrać. Wygrał minimalizm i prostota. I ostatecznie film o przyklejaniu serwetki i wszystkim innym, co się wydarzyło przy okazji, prezentuje się tak. Jeżeli macie większe doświadczenie z tą techniką przyklejania serwetek, to koniecznie się z nami podzielcie. Wszystkie dobre rady w komentarzach naprawdę mile widziane. Uważam, że jak na pierwszy raz poszło mi całkiem dobrze, ale jak widzieliście, no były pewne niedociągnięcia i lepiej byłoby już moich błędów nie powtarzać. Chociaż znacie mnie tyle lat i wiecie, że żadna ze mnie perfekcjonistka i mała dziurka w ogóle na mnie nie robi wrażenia, często duża też nie. Bo jestem przekonana, że wystarczy taką dziurkę troszkę podmalować i nikt jej nie zauważy. No to jeszcze raz, dziurka była w tym miejscu oraz obgryziony był bok oraz właściwie cały tył.
A po pomalowaniu pracy dziurka jest w tym miejscu, proszę bardzo, ona ciągle tutaj jest, a paskudnie oberwany tył prezentuje się tak. Jak wiadomo czego szukać, to nic się nie da ukryć, ale tak naprawdę jeżeli ktoś nie szuka, to nie ma szans zauważyć takich drobiazgów. Koniec, jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam w filmie znajdziecie pod tym wideo, czyli w opisie filmu. A ja Was zapraszam na naszą grupę na Facebooku, która nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia!